Jotono sari kaham, haino hai lamsogo ani vlog o norok jotono. Tabuk khe ang dukano thangwi phaidorop achugwi tongo. Lengkha kisa hachalo lama bo, hinkhe rest khai tongkha, chwraino bo bamwi thang phai, bamwi twlangnani phainani hinkhe ba lengo hinkhe ba achugwi tongkha ta. Hinkhe toktwi paina thangmani dukano, hinkhe twini se pai tubu sio, dam morokma paimaya. Rang bo kwrwi hinkhe ba pai chai maya. Hinkhe twini tubukha ta, chwraino simi chari sinai chwng chaya phano tongano hinwi. Hinkhe nokni toktwi bo, hinkhe toktwi twini tubukha. Hinkhe mombati bo ma, dukathi ma tubukha. Hinkhe chwraini bagwi bakery. Hinkhe chwraino simi chari sinai ta toktwi rok. Nokni toktwi bo tongma kwrwi tongkha hinkhe. Tini khe ang bazaro thangnai, hinkhe gas rok mairung rok nahanai, hinkhe chwraino khe nogo kwlangwi thangnai. Chwrai tongkhe hati rok khlai maya, hinkhe ani chwraini juta phai sokphaikha, tabuk gas waiting khai tongo, hinkhe o jaga tubui rwi phaidi hinkhe bo tubui rwi phaikha ta, bahai wngna sido. Hinkhe nokni swi hinkhe bura buri se wng thangkha, hinkhe tei swisa bwsa kwtal pusina hinwi twi phaikha dara, hinkhe swi bo nango haiya da, sikok rok phaikha hinkhe bui phaikha hinkhe siniya borok phaikha hinkhe borok swngo hinkhe sai mano. Hinkhe yango hinkhe nok brum brum no swi tongo, jotono nogo no swi tongo maktham makbrwi khe. Hinkhe chini oro khe mangnwi tongma ta hinkhe borok bura buri se wngkha hinkhe tei kwtal masa twi phaikha. Muitu chana muchungmani, hinkhe tini muitu tana phaimani muitu kwrwi, hinkhe loti bokong se tanwi tilang sinai. Hinkhe aswk twi phaikha, hinkhe tomato bai songsani bono. Ani chwrai khe ang kok sakha hinkhe ang video khlaikha hinkhe ano naisik naisigwi mwnwio bo. Omo hai hinkhe kok bo bujikha do ani chwrai. 1.5 bosor se kaya kho, 1.5 bosor kana tei 1 mas nangkha. Omo se kok buji thangkha tei kok bo mankha bo. Ani rok himakha mai chanai hinwi rok samakha ta, mama papa rok himakha. Khe ang oboni bagwi kisa proud wngjak ta, ani chwrai aswk dakti khe kok mankha hinwi ang khusi nangjak ta, tabuk khusi wngjak. Hinkhe tini khe alu baja chanai, ani chwraino alu baja chari gana, hinkhe ang bo chanai, hinkhe alu baja hinkhe aswk khe thokjago. Tabuk khe alu baja khlai tongo, hinkhe mom wngkha naigana. Hinkhe bono ang muya kho tei mane kwchak kwchak khe karinai tei kisa mon rwui. Alu bo wngkha, alu kwcham, alu honta khai thangkha, chajakya. Hinkhe omo khe ani pun bana naikha, omo khe soi soi ani pun, ani chwraino rijak ta, bana nai tongo, bai maya wng tongkha, hinkhe bono thaibung bwlai rok tanwi chari tongo ta phan wngthung hinwi. Hinkhe mai bo tubui rwi phaijak bono, boroni pun hinkhe mai chao, hinkhe bagwi bono bo mai tubui rwi phaijak ta, mai chadi, mai chadi hinwi, phan wngwi hinwi, wngthung hinwi, phan wngthung hinwi. Bwsa bo bini loge loge wng tongo, bumani loge loge. Ko mai, mai chakha na kisa swk le, hinkhe tei mwswk se tongo. Hinkhe tamo khe dalok kholna phaijak ang. Ani dalok bwtwi to khaliya, hinkhe bokong phano cha sinai hinwi tongphai manta. Khol tongkha. Emo khe? Emala? Emo khe moi bangni. Titi dasi di. Oke. Ani kaisa, kaisa mosla. Emo khe bakhor. Emo bakhor. Ang emo na se kapi.